Ákveðin einkaaðili hefur nú gert kauptilboð í Iðnó við tjörnina. Víðir hefur kannað þetta mál og tekur nú við. Gjörðu svo vel, Víðir. Já, takka þér sko æðislega vel fyrir það, Erlendur minn. Nú framtíð Iðnó afar óljós þessa dagana. Nú hjá mér staddur hérastubbur bakari. Segðu mér hérastubbur, hvað hyggstu gera við húsið? Baka piparkökur, þegar piparkökur Já, bakar, en hvað hyggstu gera fleira heldur hún að baka piparkökur? Já, sko, við höfum okkar eigin piparkökur söng. Þegar piparkökur Já, bakar, en varla þarftu nú heilt leikhús til þess að baka piparkökur? Nei, en ég þarf heilt leikhús svo fólk getur komið til að hlusta á mig syngja piparkökur söngin. Þegar piparkökur bakast kökur Já, maður, já, nú er ég sko hissa Já, ég vissi nú að leiklistin stæði á brauðfótum En þetta komi nú óvart En bakaradrengur, bakaradrengur